ni yma yn neuadd y carcas, yn barod, mae'r pencampwriaeth y carcas cigoen wedi digwydd. Ac yma efo fi ydy'r beirniad Rob Ratri. A ti wedi cael, wel, diwrnod brysur arni ddoe, ond hefyd, jyst i ychwanegu, iawn, gaf i cael hwn yn gywir. Da chi wedi beirniadu y moch o'r blaen, y beef o'r blaen, y defed, a rwan, da chi wedi gwneud y carcas am y tro gyntaf. Carcass Wŷn, ie, tro gyntaf, dwi wedi beirniadu carcasses. Mae wedi gwneud y moch tergwaith a wedi gwneud y beef salgwaith, ond ie, tro gyntaf fi fod mewn yn beirniadu, ond ges i lot o hwyl arni. O, briliant. A iawn, beirniadu y sengla oeddech chi'n gwneud. Ie. A dyma ni, so sengla ar yr ochr yma, a'r parau sydd gennym ni ar y dde yma, ie? Ochr na, ie. Iawn, na ni. A wedyn, so hwn oedd y pencampwr. Ie. O, Andrew Morgan oedd yn beirniadu'r... Andrew Morgan o Ger Aberhonddu yn beirniadu, yn gwneud job neis iawn, fe ni'n meddwl. Beth sy'n bwysig iawn efo parau, mae rai bod yn bar ac yn berffaith, ac wario tegwe, mae wedi cael y par perffaith fyna. A wedyn, ie, so i gliro, o ran i gymharu efo beirniadu'r cypla, i gymharu efo'r sengla, felly jyst cysondeb, da chi'n edrych am? Cysondeb, twel fan hyn nawr, oen da fyna, reit, ond i hwnna ddim yn, bydd o'n beth yn bar i hwnna. Twel beth fi, mae'r ddau na yn bar da. A wedyn mae hynny o ran chi fel cigyddion, da chi isio bath cyson, da chi isio'r un peth yn y tŵor. Ond y peth yw, mae'r ddau oen yn oen da, ond y beth yw efo'n par, tol, yna fe? Ie, wrth gwrs. Ti'n deall, ar un peth, amser maen nhw'n beirniadu nhw'n fyw mewn chodraw yn co, mae rai bod y ddau na'n berffaith ar un peth, ti'n deall? A mae'r un peth yn un. Wanol yn y sengle, yna un oen wyt ti'n beirniadu. Ie, wrth gwrs. A wedyn o ran y sengla, felly, o'n i yn sylwi Beltex di rhan fwyaf o hein, ie? Ie, Beltex yn grif yn dod nhw gyd yn y fe, mae fe'n rhoi'r siap yna yn dod nhw. Iawn. A dyna fe, oherwydd da chi'n ffarmio a cigydd da chi hefyd, felly... Ie, o cigydd fwy na ffôn fe, ond fi wedi bod yn cadw David Beltex pyr, a fi wedi bod yn croesi nhw efo David Llun, a mae fe'n rhoi carcas da wnadwy ddod ti. Iawn. A wedyn, ie, siarad i mi fel ffarmwr, be fedra i wneud i wneud, dwi'n gwybod, mae gen i wyn Cymreig, dwi ddim am cael carcas fel hwn, ond be fedra i wneud fel ffarmwr i trio cael y braster sy'n yna, y cysondeb fel chi ddeud? Ie, wel, o'n dangos yn gynharach, ti'n pwysig iawn, unrhyw hwrdd ti'n prynu, reit? Neu siw bod i ysgwydden sgwar fyna. Sgwar, iawn. A un os yw'n sgwar fyna, mae fe mewn sgwar olwe trwyddo. Os yw ysgwydden gil fydd i garcas e. Ti'n deall? Neu blante, a bod ti'n cadw wy'n mynwyd mas o fe, cil fydden nhw. So, mae'n bwysig iawn bod yr hwrdd a sgwar e. Ti'n gweld yr wy'n? Mae nhw fel platau'n groes fyna ni nhw. A wrth bod nhw'n sgwar fyna, mae'n rhaid i lygad mawr i'r loen, ti'n deall? So, wyt ti sy'r ysgwydd sgwar yna. Iawn. Felly dyna beth yw'n angen edrych am yn y hydref. Ie, definitely. A iawn ta, mae gennym ni'r cil whopper yn fama, a mae hein o Gymru, lle? Mae hein o lan y wybrefi. O, iawn. Wrth y Gwyn a Linda Davies, ie. A be liciwch chi am? Wel, beth o'n i licio am beth i fe, edrych ar ci gwyn neis ma sy arno, mae lliw neis, mae blwm arno fe. Blwm? Be ydych chi'n meddwl fel blwm? Wel, fi'n bod gair yn iwso yn y tred. Mae finish neis arno fe. Iawn. Wel, hwn, mae oen neis iawn fyna, reit? Ond ddim cweit ar cyfer na ar hwn felly. Ond chai siapau, mae fe'n lyflu. Ond o'n i se bod y ffat gwyn neis ma arno nhw. Ffat gwyn, iawn. Ac o ran eich cwsmeriad chi, sut sy'n nhw'n gwybod mai pencampwr ydi be maen nhw'n bita? Be sy'n neis yn hyn, amser wyt ti'n prynu anifeiliaid fan hyn, a bod ti'n cael rhywbeth efo carden, mae'r auctioneers yn rhoi carden i ddod ti awt i'r rhoi lan yn y ffenest yn y fe. Iawn. Mae'n advertisement da iddo ni. Ie, so chi'n dangos mae'r pencampwr sydd gennych chi. A dyma ni, y prif pencampwr, a hwn nathach chi ddewis, da chi'n hapus efo'r penderfyniad dal bore yma? Ydw, dal i fod, ydw, da, fe'n neis. Dim rhy fawr, achos, mae yna carcasses lot mwy o seis draw fyna, a mor neisau bob siam. Ond fel butcher, i nisau nhw y seis na i chi'n mysau cuts rhy fawr yn y fe, ti'n bod? Small is beautiful, na i cymryd hwnna fyd. Da iawn. O, diolch o gael am Rob, a llongyflwychiadau eto. Lyfli, diolch yn fawr i chi bach. Diolch.